inu ndine tikathamanga ndi tsikuli imafika nthawi yoti tipume, ndipo kupuma kwakukulu ndiko kugona tulo ena mpaka kumaliza mikonono yoopsa kumene. Koma kodi mukudziwa kuti mnyamata uyuyu mukumuonayu kwa zaka zokwanira 9 sanagonepo tulo lina lililonse, samva tulo, salota monga momwe inu ndine muja tichitira. Koma dziko la abale zina ukazimva mpaka kumaona ngati dziko lili kutha basi mmawatu. Zitheka bwanji muja lisowesera mtendere tulo muja munthu nkusampola tulolo? Mnyamata amene yuyu ndi ndani? Zinatani kuti mpaka asiye kulota poti munthu ndi tulo pali ubale waukulu kwambiri? Nanga ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira kwinaku. Dziwani kuti ife a Dini Studios timapanga supply katundu wabwino wapamwamba wa original yemwe timagulisa online, ndipo akakhala ready timatumiza m'madera osiyanasiyana m'Malawi muno. Quality changu kukhulupirika. Ndiye ndife a Dini Studios tili ndi WhatsApp group lathu la business, link ndisiya mu comment box. Zina lake ndi Isa Saidi wa zaka 29 za kubadwa, ochokera mmuzi mwa Kibara ku Tanzania. Isa sikuti anangofika ku dziko kuno nkumadza sala tulo chonchi ayi, ndipo sanachite kufuna kuti asamagone, ndipo iyeyu pachiyambipo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Atakula anayamba kuthamanga ndi dzikoli muja momwe tonse tikayamba kukhala ndi zokhumba mmoyo muno tichitira. Ankagwira maganyo osiyanasiyana monga kuperekera matope, kulima ndi zina, bola kukhale kuthamanga basi. Koma zinthu zonse zinayamba mu chaka cha 2016 tsikuli kunacha zabwinobwino muja momwe kuchera masiku onse. Isa napita kothamanga monga mwachizolowezi, anaweruka mazulo atatopa nkupita kogona. Koma chikhalireni pogona tulo osabwera, kuwerenga malata nkuwamaliza, koma tulo kulizi, kulowa Facebook, TikTok zonse nkuzimaliza, koma maso gwa tulo osapola, kuyang'ana nthawi 3 koloko kummawa kenako mpaka kucha mbe. Anazuka pogona ngakhale kuti sanagone, kulawiriranso kumaganyo mazulonso chimozimozi thupi latopa koma tulo osamupola. Chikundichitikira ndi chani kodi? Kapena ndikuganiza kwambiri? Koma tulo osafika olo pang'ono 1 week 2 weeks apano ndipomwe anayamba kudziwano kuti kachilombo komwe kamayambisa tulo mthupi la munthu mwa iyeyu kafa. Anayamba kuuza achibale, ndipo achibale anayamba kuthamanga naye mzipatala kuti mwina kachilombo katuloko kadzuka. Koma achipatala akachita ukadaulo wawo amapeza kuti mwa iyeyu zonse nzabwinobwino, kuyambira ubongo, maso, misempha ndi zina zoyenerera kuti tulo libwere zonse zili mchimake mwake. Chaka, zaka zitatu, 5 akuyesesa kupeza thandizo malo osiyanasiyana kuti mwina nayenso nkumalota ngati mmene ifeyo tilotera. Kanyimbo kankonono nkumaliza naoko. Koma kuyesesa ukuku kumangopita pachabe. Mbiri inayamba kupita pena paliponse ya Isa osagonayo, ndipo kulibe mkazi olo ndi mmodzi yemwe amafuna kukhala naye pabanja. Ali cha mtundu wanji ine ndikugona, iye angokhala mulonda wanga. Pachifukwa ichi alibe banja, alibe mwana, alibe olo oti nkumamphulisa tiziphuphu kunkhopeku kamba kavuto losagonalo. Mayi yake a Isayu analimbana nako kulimbana kwabwino kuti mwana wawo mwina nkugonako, koma pali zinthu zina zikavuta, zimakhala zavuta basi. Iwo ati amakhulupirira kuti izizizi mwina nzamu wanthu nzamasenga, kamba kuti iwo sanaonepo olo kumva zinthu zachilendozi. Isa amakhala akugwira ntchito molimbika tsiku ndi tsiku, kwinako ati akuyembekezera kuti mwina tsiku lina lake nkuzagonako. Maloto omwe anawasowa nkuzalotakonso, nkukhala pabanja, nkumabalati wana, nkumanjoya moyo uno mmene tonse
tonse tinjoyera, ndipo pachifukwa ichi amakhala akupempha dziko lonse lapansi kuti mwina wina wake ngati angapezeke ndi thandizo la machiliso a vuto lakeli amuthandize kuti kachilombo kogonesa tuloka mwina nkudzuka iye nkuyambiranso moyo wa tulo. Oonera mzanga, moyo uno uli ndi mavuto osiyanasiyana ndipo Mulungu amapanga zomwe wafuna, ndipo pali zinthu zina tokha sitingapulumutsane zimangofunikira kupempha mwini kupereka moyo molimba, popeza iye ndiyemwe ali ndi kuthekera mu zonse kwinaku tikunjoya ndi mbali ina yokhayo yomwe ili bwino ya moyowu. Ndikuthokoza chifukwa mavuto angatikulire bwanji, mbali ina yake ya moyowu imakhalabe yosaola yowala. Osayiwala kupereka support popanga follow page imeneyi, komanso kupanga like, comment ndi share kuti mmawanso tizakhale ndi chilimbikiso chokupatsilaniso zina zambiri, chifukwa kunjaku ndiye kukuchitika zinthu zochuluka ndithu.